Tangmo kal lai sei thanem a, situi ngai bang ka hinkho hi. Changse khoma limdam noiya, tangkho lamna mitlhan kamu. Lhumlou jeno ding mul tuni, bol bai louvin mol chung sona. Chuti lenlha kihei in lang, tungsul tui ang lon gong tante. Pum mei lai lou thei hinkho hi, lhagao vo so hin chung sonte. Pa bang sil thei lai nem hinkho hi, lou bang sil ding ei nem lung di. Lhumlou jeno ding mul tuni, bol bai louvin mol chung sona nge. Chuti lenlha kihei jin lang, tungsul tui ang lon gong tante. Jangmo ding ti ju nem vaham, thingga sangga ganhing vacha, komji jongle sahang na ko, vangam nomna nopkim apo. Lhumlou jeno ding mul tuni, bol bai louvin mol chung sona nge. Samkim umlou lhinglel kahi, ngailut hong sung lou bang kavat le. Samkim umlou lhinglel kahi, ngailut hong sung lou bang kavat le. Jaothu neilhem ngailut tailou. Cross a ngaidamna chun nei lamhil. Genthei le vaina jeh in, nang kotona ka poimo. Thilpha bolna ka chingkon, bol jing gam hi ka he ji. Samkim umlou lhinglel kahi, ngailut hong sung lou bang kavat le. Jaothu neilhem ngailut tailou. Cross a ngaidamna chun nei lamhil. Leilam ka vet ka lung le, chunglam ka vet ka lung ho. Jing le vei lungdam thu ahi, malam lungna kipana. Samkim umlou lhinglel kahi, ngailut hong sung lou bang kavat le. Jaothu neilhem ngailut tailou. Cross a ngaidamna chun nei lamhil. Cross a ngaidamna chun nei lamhil. Loupina Pakai chun. Program chu ihin pan diu ahitai, nu le pa te, ahung kalson jouse, tuni kimanchahna ding program chu ana phong lou hite. Phat lhom toh chu Pa Thangboi Luphen, Church Administrator chu keima kahitai. Minister a ipanpi diu chu Reverend Thangpao Luphen in tin, phat chu 11 kiti ihung tauvin. Phat bi khatna chu lhanmol lama kimanchah ding ahi. Lhanmol lam lhun teng ule, houbung la number 4 ina sah diu, phat lhandoh taona, GMS Chairman Pa Thangcha nahi ding, lhan hondohna Minister pa nahi ding, Pu Pamang la chaina, Nu Veilhing Luphen, a inneipi le aloite hon sahna nanei diu, hiche kichai teng le, phat sei taona chu Pa S Haopu, property in charge khun in alahpeh diu ahi. Hiche chu lhanmol lama kimanchah diu ahi, tuhin, tunia dinga kin thupi pen lhan hondoh ding chu lhanmol lama kibol ding ahi jeh chun, nu le pa, u le nao hung jouse, tua hi ibonchauva lhanmol lama iche ta dingin temna kinei u ahi. Tangmo kalai seitha nema. Situi ngai bang kahin kho hi. Changsi khoma limdam. Leiset a na ngailutna dimset, hing jing ei ngailu. Van le leiset sem le keiho jouse ei sem uva. Hing jing vana um ka Pathen, na mi lungsetna na ngailutna kidang tah kachang uvin tuni nikho in. Ka gamsung u boina hahsatna jat chom chom um jongle hiche khopi sung le veng sunga ka gamsung u boilouva neikoi uva damsel a tuni nikho a ka pu ka pau hetjingna Janglungsong hondoh theina program phat ho amun le phat neilhun tou thei uva phat pha kidang tah neimusah tah jeh un kakipah un nangma chu kahin thangvah in ahi. Pa Pakai phat chomcha kahung kimanchah na ding sung uva na thumun a hung ding ding ahin, chuteng le vahchoi lasa ding in thusei ding ijakai nangma loupina kachai theina diu nangma Lhagao Theng a neibol na ka phat ho sungse a nangma umpina ngaichan koma kahung tauvin ahi. Ka phat ho jouse hule na khut loupi a hin lhangdoh in. Ichan a chei huhhingpu Nazareth Jesu mina na anga kahung tao ahi. Amen. Tua hi lhan hondohna phat hung hi ding tan, hiche lhan hondohna kin kichai teng le insung mite hihen lang, gal a kon hung hihen lang koi hijongle alhan chunga pahcha koi nom hon, pahcha in koi diu, hicheu teng chule Pu Paomang le choina a inneipi le aloite ho a kona hi na ngailhah diu ahi. Tuin lhan hondohna phat minister pa kahin pe tan ahi. Phat patna ana nei u hitin, nu le pa te ho lungset tah in, i o kija tapon tin, hijongle, ahithei theina chu kimanchah diu hintin. Phat hi sottah ilah lou ding uvin kagelin. Khulang mun a khun message phat khat jong ipeuvin. Chuteng le phat chulanga jong chu ilah jo diu hintin. Ipi jongle tuni in itobang kin loupi tah bol thei a phat pha ipeuva. Phat masapen in i Pau Pathen chu thangvahna chang hen lang. Chutah kijui chun tuni in keiman Pathen thu hing khat hin simdoh ing kating. John bung 11 chang 25 na in Jesun amanu jah a keima hi thokitna le hinna kahi ding ahi. Keima eitahsan a chu thi jongle hing ding ahi, Pa Pathen loupina chang hen lang. Hitobang kin loupi tah ho hi mi tamtah in abol thei pon. Pathen in phat pha eipeuvin tuni in, aum talou i pu i pau, Pa Paomang Lupheng, ama lhan song tungdohna theina phat pha in pia, tunin adalhah in neipi ahin, chule avan choi cheng ho itobang toh hon in nei thei, amaho chunga jong Pathen in phatthei boh hen tin. Chutah kijui chun tamtah seilouvin tuni in, tuni nisim 13 July Pakai kum, kum 2024 nikho hin, it um le ja um tah Pa Paomang Lupheng lhan song hi, ama geldoh jingna ding le ngailutna hetjingna song hi adalhah a in neipi i piu, i nu u, Nu Veilhing Lupheng le avan choi cheng in ahin tundoh u hi keima Pakai lhacha Reverend Thangpao Lupheng in Apa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin thensona le hondohna kahin nei tan ahi. Milmo Doulhan, Letpu Paomang Lupheng, Inpipu M Phaijang Vangkho, 1933 to 2019. Tongdon theilou thongnu neise nungun, namel a mu din na angkoi le navon chai chengin, nangma melchihna hiche Janglum song hi Vangkho jol a kahin dopeh uve. Jesu chu thokitna le hinna ahi. John bung 11, chang 25. M Phaijang, 13 July 2024. Ahin dohpi, Pi Veikholing Lupheng le avon choi cheng, kin thempu Reverend Thangpao Lupheng, Pastor Songpejang Christian Church. Hichu hintin chuteng le tuni nikho in Pathen ang le ang kikhom ho, mipi anga Pathen lhacha keiman hondohna le thensona, hiche Pu Paomang Lupheng lhansong hi, koi tabang engset ji, ahilou ahile thangset ji a, suse sumang ama le Pathen in achung thu tan intin, chuteng le khutsoi ji ahile vang Pathen in ngaidamna in pe tahen. Chutoh kijui chun keima in Pathen henga taona ka in nei ahile keima phat jong hung kichai pai ding hintin, nangho jousen jong Pathen in gel lou uvin lang, keiman Pathen henga taona hin nei kate. Loupi chungnung ka Pathen u, Pakai nei lungsetna jal uvin, tu phat tah hahsatna phat hijongle, gal le tol ka nei jing lai u hijongle, Pakai nangman hitabang a um talou ka pu ka pau, Pu Paomang Lupheng ama lhansong hin tungdoh dinga nangman avon choi cheng ahin chule, adalhah ei neipin pan ahin lah uva, tunia tungdoh thei le hongdoh thei a nei koi u jal in, ka kipah uvin amasapen in na min theng ka thangvah uvin ahi. Van Pathen tuni in, hiche ka hin tundoh u hi, Jesu Christa nangman nasei in, keima hi hin thokitna le hinna kahi, nati chu Pakai tunia hi ka kinepnau ahi toh kilhon in, Pakai hiche thokitna nikho ngah jinga ka um theina diuvin jong, tahsanna dettah kilungtona neipe dingin ka taovin ahi. Hiche song ka hin tundoh ama gel jingna ka hin tundoh u hi Pakai, thil dang ahipon hiche song hi ka hin tundoh nau avansahna hin, Pakai nangman nasei in, keima hi in ning song kahi, tin nasei e. Na semsa tamtah hi monmong thei ahi. Hijongle tunia hiche song chunga amin ka hin jih uva Pakai ka hin tundoh u hi, keiho jouse a dinga kilungtona ahi a, chuteng le avon choi cheng ho a dinga jong tha le jung sekhomna, chule nangma geldoh jingna ahi theina dingin jong, Pakai tunin nangman na dalhah, tunia ei neipi hih in, chule Pakai achate ho jouse jong phatthei naboh dingin jong ka taopeh kit in ahi. Pakai nangma song toh na kite tha hin avetsah ahin, tuni nikho in nangma ka tahsan nau jong hi monmong theilou ahi a, hiche a kona chu ka tahsan nau dettah hi ka pan jing theina diuvin jong Pakai nangman phatthei neiboh ding un ka taovin ahi. Chuteng le Pakai tuni in hiche ka hin tundoh u jong hi nangman phatthei boh jing in lang, asim jouse le ave jouse, lhagao le tahsa a damtheina le hatna nei theina dingin jong ka taovin ahi. Tunin khosunga damtheina hihen lang, chuteng le insung mite a dinga kilungtona ahi a, chuteng le tidam ludamna ka neinau song ahi a, nangma geldoh jingna ahi thei a, hiche banga kilungtona ka nei jing theina diuvin tin, ikim a hi nangman phat pha neipeh uva, hitabang ho chai thei a neikoi jal uva, na anga kipa thu sei a loupina jouse nangma chang dingin, ka Pakai u Jesu Christa mina nahenga ka tao ahi. Bolkhel tohkhel Pakai minin kingaidam u hitin, conductor pa kona phat kahin pe kit tai. Koipi nom ho, phat nahe, pacha, pacha. Kajolnu Veikholing in, aloipa, Phayang Haosapu Paomang ala chaina. Khatna Chisong ala chaina hin, anina aloipa ala chaina hin, athumna hi kho le veng ala chaina hin, alina chu kho le veng ala chaina hin, ngana ahile ama lunghel la iti diu ahi. Ala chang chu hin simdoh ing kate. Angkoi ngai khela, angkoi ngai khela ka munpi. Themang na chul lou yen o, Langlum song, hiche a hung nei. Veikholing in. Ani channa chu, lhaolha mu bang na nei le, hin ve ta ro go lhou dam leng vana, aloipa hung nei. Thumna chu, Mangjil Banjal song nei, song sei e. Mangjem ko yen vang kho khulun lai hin so. O. Ahile lina chu tolsung nin nom vang kho jol ni ge. Song pe la Phayang ho nei. Hamjang pha hen vang kho khang no gu ling hen. Chule ngana chu angkoi ngei len pul do nan. Thangphai thisem tol thing bangin ka nem e. Chuchu, eiho pu la pa la, ka hin sa diu hin tin, angai lou thil chu min koi u tin, la hin ipi a ko a ipi a siam ti hetna dingin, hin sa pen tauving kate. O, angkoi ngei khe, aka. Themang na chul lou yen ho Langlum song. O, themang na chul lou yen ho Langlum song. O chul lou yen ho Langlum song. O, lau la mu bang na nei le, hin ve ta ro go lhou dam leng vana. Mangjem ko yen vang ko khulun na hin so. Mangjem ko yen vang ko khulun na hin so. Vang ko khulun na hin so. Hamlang pha hen vang kho khang lo. Guling hen. Angkoi ngai len puldo. Nang phai thisem tu thing bangin ka nem e. Hilai muna phat di chaina phat. Pa S. Houpun taona nei manpi diu. Chu kichai teng le hilai kin a kichaina hin tin. Ile chi teng ule in ka jon talouva. Pastor pa masapen ding lampi a hi kilhon diu. Lungnem tah a, olmo lou hela, kino lou hela, holbu lang i jot diu ahi. Ka kipah uve Pakai, na lungsetna neichan jal uvin, tuni chilai sung muna program kahin kigonte ho jong damsel a boina hahsatna umlou hela chaithei a neikoi jeh uvin, ka kipah uvin namin kahin thangvah uvin ahi. Tua hi in mun lam phat nina chan mang dinga hung kalsong doh ding kahiuvin, phat bih anina a jong lolhing tah le kipah tah a kachai theina diuvin, ka maban uva jong nachate ho kabonchauvin neimapui kit uvin tia thangvahna hin pea, maban a jong nalungsetna panpina hinga kabonchau thalheng a ka Pakai u Jesu Christa mina kahung tao uhi. Lhanmun langa kona hung nu le pate ho jong ahung jing nalai uvin. Ipi hijongle, nisa noiya lhanmun lama pan hung la jouse nachung cheh uva, insung mite hin houbung lamkai ho thalhengin kipa thu isei un. Tuin iphondoh ma bang uvin nungah thempi Pu Paomang tunu ama kona vahchoi la khat ingai diuvin ama phat kahin pen ahi. Na lhagaovin neipui jingin, Pakai kom ilhun teng, chua kipana kim tante. Muldou chung tuni asot tange. Ana nge jeh u ka Pakai, Eden thanom a len kom teng, chua len puldou bei tante. Tuin aban ana chal u hitin. Tua hi lemna thusei, Pa Seilun Lupheng, Pu Paomang chate lah a, atahpen pa, mi upa, Pa Seilun Lupheng lemna thusei dingin kahin kouvin ahi. Ngailut umtah, hung kiminpha jouse, akikou jouse, namel u akimu jeh in, nachung cheh uva kipa thu avel in kahin sei kit e. Chule tulai hi igal u, itol u toh, boina hahsatna ito laitah uva hitobang phat mantam tah eipeh uva Pathen thangvahna um hen. Aban kitna, tua hi, keiho hi, hiche kin hi, kin le bong a, ana kibol lou ding tam tia, ana kigel laitah in, hiche hetman louhel a kana bol ho chunga, chule salam jong kabol man lou jong aume. Chule hoitah a hiche ho aum ding tahsan um jal chun ken jong, kajet lama abon kei in kibol jou hijongle, kakhut jet lam salam vetsah dan kahin tung e. Kipa umin, hitobang kin loupi tah muthei a hinkho le phat eipeh uva Pa Pathen thangvahna um hen. Chule hiche chungchona seibe ding khat ahung lou, chule akiminpha lou aum kha jongle ngaidam kahin thumin, chule aban kitna pate, chule alim kimu lou, ahilou ahile hetthei lou a keihon kahin hetkhel a, ana um kha ta jongle mipi hon ngaidam kahin thum e. Hijeh chun tunia nakin u khoh tahtah nan dalhah uva, kapa aum talou, ngailutna jal a hijat ikikhop jiuvin, avelin Pathen minin nangho chunga Pathen kathangvah e. Hijeh chun tun keiman saotah sei talouvin, hichan chun kipa thudol a, lemna thudol a kahin seina chu hichan chu hintin, kakipah e, hichan chu tante. Tua hi aban ana chal kit u hitin, houlimna insung mite phat ahin. Insung mite houlim dinga kigong hon phat hi aban neicha in lah tah diuvin phat insung mite kahin pen ahi. Hitobang phat pha eipeh uva Pa Pathen amasapen in kahin thangvah in, Pathen eilungset uvin phat masa chun kangaito le, go le dai ho ana kheh jeh chun kalung ana gimin, hiche nikho teng le hin go ju in tin hile, tute chate ho jouse genthei uvin tin hesoh uvinte ti chu kana lungkhampi in. Ahinla Pathen lungset in phat hoitah le nikho hoitah eipeuvin, amasan Pa Pathen kahin thangvah e. Chuchu hintin, chate ho, nachung cheh uva kakipah e. Kachate ho ahin, kamoute ho ahin, nabonchauvin nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin. Achule, keima hi, Hitobang chanpha chang dinga kakilom lou ahi. Ahinla, Pathen in eilungset in, u le nao tamtah, tu le cha tamtah, hitobang nikho a ning lhet khompi uva, kalunggel kangaito te ho seidoh thei dinga, Pathen in damna pha eipeh in amasapen pen Pa Pathen kahin thangvah kit in ahi. Chubana jong kachaten eingailutna te ho chomcha kasei nom in. Keima hi mi genthei kahi bouve. Achule hahsatna jouse thohkhom a genthei tintang hin thoh minu chu kahi in. Hijongle, hicho jouse chu, Pathen in, hicho a kona chu vangphat hamphat eipeh a, kachate ho jouse jong damna apeh a, keima jong kagentheina ho jouse eisuhmang peh a, tua tucha, tu katute, kachate damsel a eikoipeh na bana vang katute ho, kachate ho jouse chunga kipa thu kahin sei in. Chule kachaten hitobang kin gon ahin nei uva hin, kaloipa hi jan ka imut theilou kom le, kaloipa hi lhan kasempeh jou dam, kasempeh joulou dam ti chu keima kana lungkhamna pen tah ahin. Ahin, jan khat hi ka imut theilou phat in hiti sese chu kalungthim a kagel in. Jingkah hin chate ho koma kasei ding ti vang hi bol louva poimo ahi ti chu kalungthim a ageh in. Chuphat chun ken jong kachate koma kasei ahile, kachapa neopen pa hin, Chiching pa hin, hiti chu keini gel ding ahipoi, ka u te gel ding ahi ti hi asei. Ahile kei kalung athop ma uvin. Chubana chun sei ding hitam, seilou ding hitam ti hi kalunga kagel ahile, sei dinga chu pha kasa. Kasei kit na le eidonbut lou phat chun kei jong kalungthop ngau le jengin. Ahin, khulai mi le khulai ho kama kajah chun, kanu in kapa lhan song phu ding asei sei jengin, ken jong kabolpeh ding ahi ti chu ahin sei phat chun kalung ahung mong in ahi e. Chuphat chun amaho jong aphat le anikho te ho lamchang hijongle, tulai tah hi mi toh khoh lai tah le, gotwi daitwi kheh lai tah hijongle, Pathen henga ana kitaona bangin Pathen in phatthei eiboh uvin. Chubana jong tuni nikho te ho, aphat le amol te ho ahung lhun tah jeh in kakipah lheh jengin, chate ho, tute ho, kadam sunga phat masa ana kigenthei nang, ana kihesoh jeng jongle, tu nunga nangho lungsetna ho phattheina jal a, naphatna ho jal a, nanu keima jong kadam sunga neh le chah hihen lang, sil le chen hihen lang, kalupna katouna hijongle nomtah tah a neisempeh uva, kasil kachen ding jong hoitah tah neibolpeh uva, kadam sunga jong phatecha neijen uva, kathi nung teng jongle lupna nomtah a dinga, lum thei dinga nangman nahon neikoipeh, neisempeh jeh uvin nachung cheh uva avel vel in kipa thu kahin sei e. Chuchu hin tin, abana kasei nom chu themcha khat ga nunglah leng. Tuhin chate ho, chate pasal ho nahiuvin, kamoute nahi, katute nahiuvin. Mi kho, kho len tahtah le, gam len tahtah, kho nom tahtah, tampi um nai, hijongle gal le tol jeh in, itobang nom hen dang jongle anom tapoi. Eiho, khosung vengsung ho hi, neocha hen lang nom mo sesu jongle Pathen in phatthei eiboh uva, kho nomtah eisopeh uva, u le nao genthei lungdong ho jousen jong eibel thei uva, hitobanga hi, nomsatah a hinkho iman te ho hi, Pathen jal ahi ti kahin seidoh nomin, chubana jong chate hon tua akhoh pentah nagel diu chu, Napao, phat masa in kana gentheina hon sang lheh jongle, ama jong mi kitah ahin, thudih choi ahin, hiti chun hinkho ana mangin, kathi jongle kahin jongle kachate hi khonung chan geiya katute kachate nomsah tah a um theina dinga tia lunggel ngaito ana neina a chun tu jong hin ikho ivengte ho, igamsungte ho hi napao phatna le napao hatna ahi ti chu kahin seidoh nomin. Ipi hijongle, tun jong nangho jong, naji nacha phatecha, phatecha nangailut, nalungset uva, natu nacha nangailut uva, u le nao nangailut uva, sopi sanggam nakho naveng nangailut uva, khosung vengsung phatah a, chingthei tah a, Pathen jal a nakipoh diu hi, minu hina a, kei sangin ching uvin lang them lheh jongleu chun, nanu hina a chomcha nangho jong kahin tilkhou nahiuvin, thusei thei kahipon, kaseidoh khamkham chu, kasei khel um jongle eingaidam uvin lang, kasei kha um jongle Pathen minin, Pathen in phatthei eibohpeh tauvin te, keima phat pen chu tante kakipah e. Ja dinga kilom, lhang sunga haosa ho, pastor ho, sopi u le nao, akiminphah jouse hung jou hijongle, Hiti jongle, eingailu chang u. Tunia nahung jou kei jeh uvin, hung jouse chunga Pa Pathen in phatthei naboh u kei uhen. Ken kasei nom chu adang ahipon. Pate ho cheng, nute ho cheng, tunin kapa hinkho thusim hi themcha khat kasei nom e. Ama hi 1933 a peng ahi. Chule, apenna mun hi IC akitin Ukhrul District ahi. IC Ukhrul District a apenna chun, upa nao lhang ho jouse hi ahung thi ngam tan. Ahung thi ngam phat in pate hon, hilai mun phalou ahi tin, amun akhumin khel ding antiuvin, Tingjang kiti khat an bol kit uvin, laicha in ahung kichon uvin. Chujouvin lai mun a chun, chapang kum 3 a lhah, noi lang sese hi ahung thi kit phat chun, hilai hi apha poi. Khumin jong khel kit e antiuvin, ahung kichon uvin tua Lungdam Kuki a ho. Hilai khu achaina ahitai. Ukhrul District mama jou kei ahi. Hiche chaina chun 1972 ahin, chapang te ho, chate ho, thip jil ding deina le, lekha thip ding deina chun, Saikul lang hi ahin jon uvin, Pa Thangkam, Thangkatpai haosapu in, ana kouvin, hiti chun, mi in get lang hi Thangkatpai a kahung cheng uvin, abana, Pa Thangkam in alungset in, khosung apohsah in, chomkhat jouvin, kapa Len in, Lungdam Kuki, kapu jou tapoi, kanao nahung de tin, ahung kit in, 1986 a, Lungdam Kuki ahung jon in, Lungdam Kuki chu, apoh jou lou ding phat chun, ahin jon doh kit lhon in, ahu chon in, chulai tah chun, Thangkatpai haosapu Pa Thangkam thahatna in, hiche lai mun hi, Pa Thangmang toh, ahin kihouto uvin, hilai mun hin, ana che ahi. Hilai mun a achu chu, 2019 a, ama chu ahinkho ana bei jin, ahin lai sunga chun, Ama hi mi huhel nikho ahin, achate ho jong demlou, koi jong demlou, among jong demlou, mihem khat ahin, ahin lai chu akithei da lheh vangin, ache phat in, akihom tho lheh jeng, akingai lheh jeng ahi. Kanu jong hi kapa khoh lheh vangin, kapachatna khat hin kanu hin ahilam lamin ama lungdei lam tah asin in, athi chan geiyin, khoh lheh jongle, genthei lheh jongle ahin sin doh in, hijeh hin kanu chunga jong kipa thu kasei in, tunia lhansong iphu jong hi kanu in, kamang anom poi, napa lhase, atin asei sei jeng in ahile, gal ahung kipat toh kitoh in, akibol thei pon tua hi, gal themkhat ahung nem phat na hi, naote ni, Haopu le Lamneihoi in, atamjo abol, amani in abol ahin, amani jal a hi kimai pahpah jeng ahin, thil dang kibol doh doh jeng ahin, keiho hi athoi hoi bou, ahilouleh adingdoh a thusei bou kahiuvin, amani chunga jong kipa thu kasei in, Pathen jal in, amani jong, tua pat in jong, insung, tua sang ho jong, Pathen ngailut dingin kahin tem kit uvin, hijeh chun kapa thusim hi themkhat kahin jih in, ahinkho chomcha thusim kahin jih in, hiche copy jong tamtah katet jou pon, 70 bep akitan in, hiche themkhat asim thei dom, gollui dom in, eina simpeh diuvin kahin tem kit in ahi. Hichun, hin ho, amu changsen, amu jongle, amu lou lai in, kilah thei e ti hin kahin sei nom in ahi. Hiche chu chomcha kapa thusim kahin sei na hin tin, kapa hi isei jongle, seichim aumpon, phat jong sot tan, sa jong asa in, briefing tamtah kabol nom in, keini pa cha jong kah le kakinah hon, kah le kakibom hon, hita chu, hinkho hung kimang ahi, lung chu kalungset, kangailu in, ahin, khosung phatna ding le, songpi le nao lungdamna dingin kakinahpi jin, ahi, chomkhat joule, kakichampi jin, ama chu alung acham dan la chu, chomkhat kakinah le, jong teng le, hepa ti le lungdam kit ahi. Mi kon khat chu thuti lou ahi. Hijeh chun kapa chu, alunggel chu, acham dan dan chu, simple dan dan chu, chuchu kaga, themkhat briefing kaga bol hin tin. Tun, kipa na jal a, sopi u le nao, neo khat, kong silpi kanom uvin, hijeh chun, lungset tah in kahin kou doh ho changse hi, kipa tah a imacha hijongle, kapa mel a, kanu in, nahin silpi uvin tin, hiche chu, tuni hi kapa, 2019, date 20 chu ama ahinkho chai ni ahin, tuni ama akin, akichaina mong mong ahi. Tuna hi, chate, ajite, kei tuma ngailut jal a song kikhupi ahin. Hijeh chun, hita jongle, achaina mong mong ahitah jeh chun, keng le kang a, kanu in, hiche chipon kapeh nom e ti ho changse chu, hin simdoh peh kating, ama in, pon chu, nahin silpi uvin tin hi ho. Lai chu. Masapen in tunia minister a eipanpi pau, Pu Thangkhopao, Pastor, Songpejang Christian Church. Abanin Pa Thangkam, Thangkanphai Inpipu. Abanin Pa Lhunkhomang, keiho dinga kabulpi pau, kasating lhunna pau, Pa Lhunkhomang. Abanin Pa Yamyang, kapa te lah a. Pa Yamjang, Pa Yamsei, hung lou ham? Alou le jou tin pi tau te na. Chule tua hi Mokokchung pa hunga, Paoneichung, Paoneichung hung lou na. Aban le Pa Jamngam Lasempa. Chule atuin bolpa. Nani hon hung doh jeng hon. Lasem teni. Hung doh jeng hon. Akaipa nani hon in. Abanin pute langa, Pi Limlam. Hung lou ha. Pi Limlam. Pute jouse thakhel a. Kapa apute hi phung min susun ahilouvin Pu Baite te ahiuvin. Churachandpur Leisanbung te ahiuvin, hung jou pouvin, hijongle hilai a nai a Pi Limlam. Hung lou ham. Abana kigin theina dingin kapa dinga atuto. A unu, ama hin unu khat sehseh aneiyin, a unun cha pasal khat jong aneilou, tunu khat sehseh aneiyin, chanu khat sehseh anei, chuchu katuto mo hitan, kapa dinga chaina hin, katunu Nemkim. Tunu Nemkim, hung lou ham. Tunu Nemkim. Hung talou na. Chuchu. Khaimin, Khaimin hung am. Jou teng le pi tau te le. Tuin, amin lo sese lai hung kigol uvo. Aban bana kan kou ding nahi ve, thakhat a kapi ding nahi ve. Mangkholun, Mangtinsat, Manggouthang, Manggougin, Manggoulen, Mangmingun, Mangminlel, Mangminjoi, Mangkhanlen, Mangminsei, Mangkhanlen, Mangkholen. Lo sese hung doh o, tu sese lai hung kigol uvo. Lai chu kigol uvo. Min pu sese. Mangkholen. Manggoulen. Mangkholun la. Amin pu sese 11 ahitai. Achaina in aphat seh le ana kimang sound system a ana kimang jing operator Pu Hemin Haokip. Ama jong pon lhap khat cha jongle ahung kilah dingin kahin teme. Thangminlen. Thangminlen jong. Nangmai le hung in lang. Thangminlen Haokip. Ama jong hi phat cheh a kibong jing. Insung hi jong le, any function hi jong le, generator kai, portion tol, ama hi kihamonpi na hin jeh chun kipana jal la. Tuna dingin, amlu ho chu jou teng le kithot tho tan chin. Hichun kipana jal in, nei kham kham a, tu le cha, king le kang a hung kihom ho hi, ipi nom tamtah um jong le, akipe u pon. Pe dinga lom um jong, ama kape he um jong le, Pathen jal in kingaidam u hitiuvin. Aban teng le, idam uva, iphat uva ahile, ani gel kit tau hitiuvin. Pon kiti hi, u le nao, mi jouse kipe nom ahi, inei louvin, an mano ji teng kipe jou lou ahi jeh chun, na ngaithem, an kingaidam u hitiuvin. Tunia, nei kham kham a kibol chan chu hin tin, chule tunia hung jouse, kapa ngailu a hung jouse, achate ngailu a hung jouse, kam hei louvin, hiche khosung le vengsung dalha pou hitiuvin, tuihen lang tam hi, tam jong le, le khom u tin, tu le khonung chan geiya kingailutna umna thei dingin, nekhom cheh u te ti hi, kan temna kit hin tin, i gam u hi boina um jong le, tuni, go ju dam tia lungkhamna, Pathen jal in, Pathen i taonau sangin, Pathen jal in kho apha in. Jou jouse jal hin, Pathen ka thangvah in, chule nangho jouse, mai ka mu jeh in jong Pathen ka thangvah in, nabon changsen uvin, seikhel seival um jong le, nei ngaidam uvin lang, Pathen in nachung cheh uva phatthei eiboh peh tauhen, keima sen hiche chan chu ka kipah e. Insung mite ahoulim ding aban um talou ahile, isei ma bang chun, Pa Minjoi Lupheng vahchoi la sa dingin kahin kou e. Hello, hello. Sangmul kalai jei thanem a, setui ngai bang kahin kho hi. Changsel khoma limdam noiya, tangkho lamna mithan kamu. Lhumlou jeno ding mol tuni, bolbai louvin mol chung sona nge. Chuti lenhang kihei jin lang, tongso tuiyang longdong tante. Pum nei lailo thei hinkho hi, Lhagao voso hin chung chonten, Pa bang chul thei lai nem hinkho hi, lou bang chul di ei nem lhung ding. Lhum lou jeno ding mol tuni, bolpai louvin mol chun sonange. Chuti lenna kihei jin lang, tongso tuia long gom tante. Jangmol dingpi ju nem vahang, thingga changga ganhing vacha, kom jeng jongle sahang na koi, vangam nopnan nopkim apo. Lhum lou jeno ding mol tuni, bolpai louvin mol chun sonange. Chuti lenna kihei jin lang, tongso tuia long gom tante. Chuti lenna kihei jin lang, tongso tuia long gom tante. Ka kipah e. Inchunga chu ngailut umtah MLA nu chu ahung lou jeh a chu kalhana si thim in. Hijeh chun tunia hi amani chu ngailut umtah a ana kikou ahi jeh chun, ahung an jeh in kipana jal in MLA nun jong pon khat kapa mel a, pa mel a akichin dingin pon khat kasilpeh in ahung uvin. Imacha hi hijongle, hiche hi ngailut jal a neihin lahpeh diuvin MLA nu koma temna kanei in ahi. Hijeh a chu akipeh pehna chu peh ding ahin, ahung hon lou jeh a chu amin hon jong kapet lou ahi. Kalha jong si thim ahi. Hijeh a chu tua ahung hon phat na kakipah ahi. Mihem chu thil neocha cha kilunghang a kilhase bei ahi jeh chun, naote ni jong gelkhel lou jeng le nin lang o. Hijeh chun ikingailutnau chu Mihem chu ingailut chu thil khat bolkhel tin kilaina dehset ji tabang ahi e. Hichun, kipa umin, nangni jong nakin hon tamtah nandalhah hon a, tuni kin a nang hon. Tun, tunia lasa ho sese, lhom hen lang tam jongle, lachadonna diuvin, envelope asan hi nahung kilah diuvin, lasa ho sese, chate ho, tute ho, temna kanei nahi. Tunu Thempi, abanin Hatneo, abanin Minjoi, abanin Lamchong. Hung vo, hung vo. Amaho sese hi kapa dinga atute chengse ahiuvin. Khat hi ahile Lamchong hile achanu ahin. Phat chomcha khat kahin kilah be kit in, neihin ngaidam uvin lang, hichan chu hitante, kakipah e. Program banna chal u hitin, nu le pa te ho. Tua hi houlimna pute phat ana hi ding ahin, pute phat kahin pe e. Pute chu an jou teng le kimangchang soh jep lou jong maithei in tin, ama ngah toh gom a chun, Nu Lamchong, Pu Paomang achanu, vahchoi la sa dingin kahin kou e. Hiche vahchoi la kisah jing laiya pute houlimna phat mang ding ho ina kigontup diuvin hetsahna ikinei uvin ahi. Kakipah e, hitobang phat pha imu uva, gal le tol inei laitah uvin jong, Pathen in ilungset uvin, igamsung u boina koi louhel a, chujongle ikhosung u jong koi louhel a, tuna hitobang kin loupi tah inei thei jeh uvin, phat masapen tah in eisempau Pa Pathen kahin thangvah in ahi. Ja dinga lom, tunia kin thempu a Pakai lhasapu Songpehjang, Pastor pa ahin, chujongle ilhangsung uva MLA Nu Pi Kimneo ahin, chujongle akho akho a haosa hung kikhom ho jouse, chujongle KSO, Kuki Inpi, chule organization jat chom chom tampi hung kikhom ho jouse, tunin Jesu minin salam kahin pe in ahi. Kakipah e, tunin injon in kounauva chu kanu chu hung dingdoh tham kati ahin, kanu chu kana ngense le, kanu chu ahung ding lou phat na, keima hung ding kahin. Pu Paomang hi pasal lolhing tah le mi dihtah, pute dinga jong panhat lentah a ana la kha, u le nao lungset them, khosung vengsung gamsung ngailut tah a ana ve, ahinkho ana man ahi. Thudih tah a lampi ana jotna, ahinkho ana ve. Hichea hin ahinkho bei nungin jong aman gou anei, achate pasal tampi ahingin, numei tampi ahingin. Ahinneipi kapiu jong tuni chan geiyin damna hinkho anei. Chujongle ahinneipi le achate ho jouse kithoin tunin hitobang ama sumil theilou geldoh jing dinga hiche memorial stone khat hi ahin tungdoh uvin ahile, insung mite ho jouse chunga kakipah in Pathen kathangvah in ahi. Mi pute hinan, akeiho jong chu pang ding kahiuvin, hijongle gal le tol a hung kijam ahi jeh chun, imachan panna kanei poi ahi. Hijeh chun pute ho, naset lou diu ahi, nathilbol u hi, katupau, athi nung hijongle hitobang loupi tah nabol uva, mi hijat pi nakhop u hi hiche pute kipana, pute loupina ahi tin kalan ahi. Ama min in jong hiva hin, school khat in agong uvin, school khat jong kigong in, tunin loupi tah in song khat jong kigong kit in ahi. Hijeh chun hitobang chate hon ahin bol jin, insung mite ho jouse, tu le khonung in jong Pathen in phatthei naboh u hen lang. Chujongle tuni tarik 13, keima Pakai lhacha, Upa Lunkhomang in, Paomang insung chate, insung mite ho jouse chunga Pathen in atu acha khang chan geiyin Pathen in phatthei boh tauhen. Amen. Hiche chu keima phat hitante, kakipah e. Program bana chal tau hitin, tua hi tilkhouna minister pa hi ding ahin, chule Pu Paomang la choina, lasa ho chun hilai stage a sah kit dinga na kigon uva ahile, minister pa phat kichai teng le na sah kit diu, ana kigon tup uvin lang. Hiche Pu Paomang la choina, la koi la sah chai hi teng le, jaumtah Pi Kimneo MLA nun phat, houlimna phat ana nei intin, ama phat chu akichai teng le Pu Thangkam Misao, Thangkanphai Haosapun aban ana jom pei ding ahi. Tuin phat te ho minister pa khut a kahin pen ahi. Pakai jal a jaumtah houlhacha ho ahin, amun amun a nam lamkai ho ahin, haosa upa, minu mipa, nungah gollhang, ana bonchauvin tuni sun phat a gal le tol lai hihen lang, nam lungjin phat hijongle, hiche lai mun a hi kimuto thei uva, phat mantam tah u nahin peh uva, Pathen thu le chule hiche kinte ho mangcha thei a eikoi jal uvin, amasapen in nangho jouse kajanau, amasapen in salam kahin pe e. Phat sot tah hin la pong kating, tunia Bible chang ina sim uva, tunia hiche lai banner a kitahdoh thuchang hi chomkhat houlimna ina nei u le, kaphat hung kichai ding hi jeng intin. Bible chang isimdoh ding uva, Genesis bung 35, hin sao sim thim ing kating, chang 16 a pat hin hin sim ing kating. Amaho Bethel a konin akitoldoh tauve, ahin Euphrates a ache dung chun gam leiset phabep ho ageiphat nalai uvin ahile, Rachel chu ahung nakhol panin, sonat dingin ahung natai. So dinga hanat a anat chun, anaodamnun Rachel jah a, nao so ding kicha hih beh in, ajeh chu, tua jong nangin chapa khat neita ding chu ati. Chang 18. Ahinlah amanu chun alhagao apotdoh tai. Ajeh chu amanu thia ahitan ahi. Hijeh chun aman jong amin Benoni asah le, apan lah ama chu Benjamin asah jotai. Chang 19. Hitichun Rachel ana thin Ephrath lama Bethlehem chun akivui tai. Tunia itahdoh u chang, chang 20. Alhankhuh chunga chun Jacob in songkhum khat aphut in, hiche hi Rachel lhankhum chu ahin, tuni geijin aum nalaijin ahi. Pathen loupina chang hen lang. Hiche lai Bible chang Pathen thu chomcha ina gelkhomna ding uva, nu le pa ten chomkhat lunglut tah in ngaigo hitin. Thusei lasa hon thu asei teng ahile, eiho jouse dinga asei ahin, angai umlou teng uva ahile, aseipa in asei chu panna bei hiding ahin. Hijeh chun hah lheh jongle, hiche lai muna isimnau chule Bible chang ikoina ho hi, tunin chomcha in isimdoh tauvin hin sei ding chu ahile, athusim abul a ganung lah ding chun hiche Genesis bung 35 chang 16 a pat 20 chan a chun Jacob in a inneipi a ding chun ichan geiya pan alah am ti chu ahin. Jacob hi itobang ham, koi tobang ham, ahilouleh ipi ham athusim tia inung vet ahile Bible a hin Jacob hi apa ahilou ahile a upa chanvo ding ahin lahdohna ahin, ama hi ahung jamin Laban koma hin akhosa dan tan, a upa toh kitohmona aume. Apupa koma aum ahin aman, tunin isimdoh u Rachel kiti nu hi aman nasatah in amitvet a chun ana deiyin. Ana deina a chun aji dingin apupa koma ana kihou ana chun, ama hi kum 7 alo ding hin ana kitem lhonin. Hiche kitepna hon chu Jacob in jong pontho tah a Bible a chu ivet nai le alo in. Alona a chun kum jong chu naicha bahsah in itin Bible a chun imu uvin. Hiche ahin lona a chun alhin phat in apupan ajo lhep in. Achanu atahnu Leah joh chu janin ana pe tan ahi ahile. Hiche apeh a chun ama hung khahdoh phat chun aman alo nu chu ahilou phat in apupa in asei kit in, mi naonu uma mi unu peh chu keiho dan ngai ahipoi tia asei phat chun ama hin kum 7 ma alo be kit e. Hiche alo be hi ipi ham iti ahile Jacob hin nasatah a akoma sim dinga jong ivet nai le Rachel an lona seh seh a chu kum 14 lang chu hung vaitham ahi. Hichu alungsetna chu hetthei khat chu hoiya hung kihem iti ahile Bible a hin tamtah in hiche lhansong thu ho hi mu jong imu pouvin, tam jong atam be poi. Ahinlah hichea hin Jacob hin chang 20 na a chun athi phat na chun aloinu chu a-it behseh jeh chun hiche lhansong songkhom khat chu ana phut e. Tunia ibola eihon songkhom ho hi iphu ham, chule athusim inung vet nai le Jacob chun nasatah a Rachel chu angailut ahi. Tulai in mi jousen iji kingailut nai. Hijongle alhangpia vet dinga chun tuni in Jacob in Rachel alungsetna hi achom deu ve ti khat muna chu hoiya ham iti ahile aman songkhom channa ding chu ana bol e. Tunin thusim sei ding ahile aum talou ipu ipau Pa Paomang Lupheng M Phayang Inpi pupa ahin. Tuni in athusim nung vet leu hen. Lhang sunga jong tamtah in iheuvin. Ama hi adam lai in isei uva ahile ahehon. Koima jong kicha louva thusei jing kei khat mi kitah ahi ti jong chu isei uve. Chutah le tuni geiya keiman ama proverb khat kajah chu ipi ham iti ahile. Aman adam laijin mi khat kom khat na chia. Ama chun najoh e, ati ahile, Pa Paomang vang chun, ipau vang chun, nangin jong neijoh jeh a, aman jong hichu asei ahi, ti chu ama proverb khat ana hin. Hichan geiya chu inam uva dinga contribution, haosa dinga hetthei khat tunia, achaten angailutna, a-inneipin angailutna jalin, hiche song ahin tundoh u hi ivet nai le ama jong. Ivet nai le mi vangpha hi iti nomna khat u chu. Achaten akhohsah uvin, Paomang Memorial Academy tin school khat jong akihong ahong uvin, chuteng le turf ground a jong ama tunia um talou ipu ipau ama min jong losah in amin. Amin hi nasatah in achaten akhohsah uvin ama jong hi thi nung hijongle mi vangpha ahi ti khat chu iseidoh nom u hintin. Chutoh kilhon chun tuni in iseibe nomnauva chun ibola song hi iphu ham ti hi tamtah in sei u tin hileu hen. Mihem tamtah in iji abei teng le ibonchauvin song iphu nom uvin atamjo in imangcha nom uve. Eiho hi Christian te hi midang toh kibang ihipouve. Tuni in Genesis lang chu ivet nai le semtil in Pathen in van le leiset ahin sem tai ati ahi. Hiche atina chu ipi ham tile van le leiset ati hi hop khat ahi. Eiho hi leiset a cheng ihiuvin Pathen hin vana van mun khat asem ahi. Hichu isei lonau chu khat ihet khen nau nom a isei u hintin. Tuni insung iti ti ngai le, mi masate hon tuni in ipu Jacob in ana bol chu Old Testament khang a jong chun ihe uve. Chuteng le mihem khat chu abei ti ngai le, angailu lou, alungse lou koima i um pouve. Hitoh kijui chun, eiho Christian te mi toh ikibang pouve ti nau chu, iseidoh nom u chu ipi ham ti ahile, tunin jong vannoi leiset a Seven Wonder of the World kiti Taj Mahal hi icho lah a chu jao ahi. Ama jong chun ibola hichu bol ham iti ahile, a inneipi geldoh jingna dinga Taj Mahal kiti hi ana sah ahi. Hiche non-Christian ten abol thei top suva ana bol nau khat ahi. Eiho Christian ten ibola song iman u ham iti ahile, Pathen in thilsem ho jouse lah a hin ivet na ahile, song hi amot tai kiti hi umkha lou ahi. Hiche toh kijui chun tuni in song hi mon mang thei lou ahina toh kilhonna chu tunia eihon song hi ilhen nau mabana jong hin khat aum kit chu ipi ham iti ahile, Jesu Christa hin keima hi in ning song kahi ati jin Pathen loupina chang hen lang. In ning song ahi ati a kahna hi tuni in ipi ham, in ning song ati ti ngai le, song aman mang thei lou banga Jesu Christa jong hi tonsot a hing jing Pathen chu tunia nang le kei in ihou chu ahi. Hijeh a chu ama geldoh jingna dinga song iphu ho hi tuni in ama mel a um jing ding. Chuteng le hiche song a kona jong hi tu le chate ahilou le khosung vengsung mi jouse a dinga jong kilungtona ahi thei a. Chuteng le ama khonung, ama thilpha bol ho chu ijui theina diu ahina dingin jong tunin iseidoh nom kit uvin, chuteng le achaina lama chun isei diu kaseidoh nom chu ipi ham iti ahile, tunin tahsan chate Christian te hi ivet na ahile, thina hinkho hin ihin nau hi Pathen a ama hi jin, hichu kile ti ngai le mihem a dinga chu ngai um ahin, puldou hinkho iman u ahi. Israel te jong Mosi athi chun ni 20 lang ana mang uvin pul ana dou uve. Jacob athi chun ni 40 lang pul ana dou uve. Ahinla Jesu Christa khanga ivet na ahile, Lazarus athi a chun Jesu Christa jong alainat pin ana kap in ahi. Ana kap vang chun a ministry chu anga pon ahi. Tunin jong tahsan chate ahi ding in, insung mite ho itilkhou nau chu Christian te ihinauva achaina pen a ihet ding u chun, itahsan u midang tahsan toh kibang lou ahi. Ikinep nau Christian te midang kinepna toh bang lou ahi. Chubana chun tuni in imauva Jesu Christan aseiyin, keima chu thokitna le hinna kahi, tin asei e. Hiche aseipen hi tunia ibonchauva mihem jouse hi thou ding ahi. Thokitna nikho chu um ding ahi. Amavang Jesu Christa hinna neiho jouse chu hiche hinna pa a chu eikan khom kit diu ahi. Tunin ibol itoh ho Pathen a dinga tunia song itun ho jouse hi chate ho jouse a dingin phatthei channa hihen lang, tidam ludamna anei nau hihen lang, khosung vengsung chenhoina le chenbitna hihen lang, chuteng le ahi ding in amaho jouse kilungtona le mabana machalna ahi a, tahsan chate a dinga jong ikinep nau Pathen chu mon mang thei lou ahi banga chu thokit nikho ngah dinga ibonchauva ina kigot theina diuvin i Pau Pathen in tunin bonchau chunga phatthei boh tauvin tin, keiman phat chomcha kahin lahna seikhel seival Pakai min in kingaidam u hitin, keima phat hichan chu hitante. Pu Paomang la choina sa ding ho chu na kigontup ham, na kigontup lou ham, na kigontup uva ahile stage lang nahin jot tah diuvin kahin kou e. Hiche la hi kajolnu Veilhing, kei loinu jong chu Veikholing ahin, ama jong Veilhing ahin, jol phatah nahi ti. Hiche jeh a chu ama dinga la kisem ho hi avel in hin simdoh inge katin, chujou le kahin sah diu hinte. Angkoi khela ka munpi. Themong na chul lou je no, Janglumso. Nina chu, haolha mu bang na nei le. Hin ve ta ro gu lou dam, lengvana. Thumna chu, Mangjil banjal so na hei. Mangjem ko yen vang ko, hulun lai hin so. Lina chu, Tolsung nin nom, vangkho jol ni gel. Phaijang le Songpejang kigom ahi. Abana chu, Angkoi ngei len pul do nan, Thangphai thisem, tolthing bangin ka nem e, ati ahi. Hiti chu, pu le pa te la kei a, ka hin sah diu hin tin, mipi hon, ala hi athuchang chun kan sei ta, ala hi malai pu le pa teni te sa uva, ite oi uva, ite kei uvam ti hi, tulai khangthah hon ahithei chan a, hitabang la ho hi, i melchih uva sah them tei dinga, i ngaito diuvin ka hin tem uve. Houbung la ahilou le la tamtah i sa nauvin ahinla, Kuki ho dinga chu i lapi u. Mi phabep khat in, hichu khu junior la ahi, aphai e. Junior la ahi a le bazar dunga ju ron ding ahung vo, ka sah sah diu ahi kati le, anu jiuvin koima na sah thei lou ahi. Hin sa pen tauvin kati. O Angkoi khela ka munpi, themong na chul lou je no Janglumso. O themong na chul lou je no Janglumso. O chul lou je no Janglumso. A chul lou je no Janglumso. O lau la mu bang na nei le, hin ve ta ro gu lou dam lengvana. O hin ve ta ro gu lou dam lengvana. O hin ve ta ro gu lou dam. A hin ve ta ro gu lou dam. O Mangjil banjal suna hi, Mangjem ko yen vang ko khulun la hin su. Mangjem ko yen vang ko khulun la hin su. O vang ko khulun la hin su. Tolsung nin nom vang ko jol ni ke. Gamjang pha hen vang ko khang lou. Thangphai thisan tolthing bangin kanem e. O Thangphai thisan tolthing bangin O kanem nem e dolung a. Chan chu tante. Masapen in tuni phat pha, nikho pha eipeh uva Pa Pathen thangvah uvin, chule tuni a um talou Pu Paomang Lupheng lhan song hondohna kin a eihung lhatpeh u Minister Pu ahin, chule chulai kho haosapu ahin, haosapi ahin, alhang haosa ho ahin, chule CSO lamkai ho ahin, chule nam lamkai ho jouse, tuni hung kikhom ho jouse, kajana salam kahin pe e. A um talou Pu Paomang hi kei ken jong kana heman poi, ahin tua chu kahung uva lampi a chu kaloipa Kou David in ahina ti tham, athusim chu themkhat ahin seiyin, mi noptah ahin, atot a tot them ahin ti ho chu neokhat ahin seiyin, mi phatah ahi ti ho chu ahin seiyin, ipi le tuni ama um tahih jongle, ama jong, ijo Minister Pu'n ahin sei banga chu, mi vangpha ahin, ajeh chu chuho tobang lhan song don, lhan song seppihna ho hi, mi jouse, insung hon bol nom jongle, abol jou lou jong mi tamtah um ahin hijongle, Pu Paomang hi avangpha in, pate ho, ute ho, achate, atute ho jouse hiti lungkitoh tah a, hiti kin loupi tah, thupi tah hiti nan bolpeh u hin ho jong kahin pachat in, chule ama Memorial a jong school ahin, turf ho jong ahin hiti ama mina hi, ama memorial a dinga hi thil tamtah hiti nabolpeh u hi, insung mi ho jouse kahin pachat in, chule atulai a chu iga sei le, apa in acha avui jong tam ahin hijongle, ata Pu Paomang hi achate joh in hiti avui a lhan song ho adopeh u hi loupi kasah in, chule hitobang kin loupi tah a kei jong kahung lhang thei in, chule phat jong nin pe kit uvin, conductor Pu Chung jong kakipana kahin phong in, ipi le kei jong seisao talouvin, thil peh ding neokhat kadei in chuchu insung mi jouse thalheng ti tautin, kapa Lhunjang in eihung sanpeh u le, phantin chule, henu na hung doh na ni ni hon in asilpeh u hen. Chuchu hin ti kakipana vetsahna a chu pon khat chu kahin silkhompi hon ahitan, chule ijo a pute, pite ho, lasa ho jong chu athem lheh jeng uvin, amaho jong achadonna diu neokhat kape nom in khat penpen eihung dohpeh u le phante. Keima phat jan chu tante, kakipah e. Jan hi ta tuni hi Toraram kana mun. Jan hi chu Lhungtin ahin, tuni hi Phayang, Songpeh Yang ahi. Hiche program kamu lai chu, go ha jo a jo bon lhoh lheh ahi. Kalung ahangin, Phayang te jong hi, goju lam hi hetlou ham. Lhungtin jong chu, a program keiho sep ahin, asa na kisem gei jep le pha ding. Goju lai ta chu kisem, goju le, tinop mo ding tam kati. Pathen eilungset u. Jan hi jong nisa. Hui le go phasel in, tuni jong nisa hui le go phasel in. Hijeh chun Pathen kahin thangvah in ahi. Tuni Upa Mang umtalou. Lhansung hondohna minister a ipanpi u. Tuni a thempupa ahin. Chukit teng le, tuni Lhansung hondohna program a hung panpi uva, Pi Kimneo, Saikul MLA nu ahin, aloipa, inam lamkaipu, Pu David ahin, chujongle Saikul gamkai Kuki Inpi, KSO Women Union lamkai ho jouse ahin, lhangsunga haosa upa ho, ho lamkai ho, minu mipa te ho jouse, amasatah in nabonchauvin jana sangtah kahin pe uvin ahi. Eiho thempupan jong aseitan, lhansung kihon, sung kido ahi. Eiho, ipi a sung kido ham chu, minister pan asei sung kiti hi, eiho hetna amang theilou tina ahi. Amon theilou, amang theilou, sung ahi. Hiche chunga hi, hetjingna ding, inu ipa te ho min hi kijih a sung kiphut ahi. Hiche kibol ahi, insung mite ho ilungmonna diuva Memorial Stone hi kibol ahin. Upa Mang Memorial Stone kiphut hi achate, atute, sung amo man papa a, ama min chu mu le, insung mite ho, atute ho, lungmonga um diu tina a chu eihon Memorial Stone ana kibol ahi. Hijeh chun kipa umin, chate ho jousen, tute ho jousen, pao lhan khat thupi tah a ahin bolpeh thei jeh un, achunga kipa thu kahin sei e. Upa Mang thu themchan sei inge kating. Upa Mang hi Nungtam Kuki langa hon acheng u ahi. Khulanga achen a chu ju ane, Pathen houlou ahi. Ahinla, Saikul lang hin, in gate ka insung mite ho ahin puijin, ahung un. Isopi kholai ti chu ahin hol loi ding hin. Ka in a hung un, Thangkanphai kachen diu ahi ahung tiu le, kalung adong in, hoilang mi bep hung uvem. Kamu kha lou hel ahi, tehse ho. Kalung adong in, ipi hile, hiche tehse ho jong, ko sopi tia, i kholai tia ahin hol u ahi, ti chun kagel in. In gate ho chu ana cheng tauve. Ahung chen jou ahin, Upa Mang hi kahin hen. Hilang a hung lhun phat in sei leng kei student ho ahitai ama. Ama hi, ipi ti da, mi hangsan tah ahi. Sei ngam lal neilou. Mi phalou le na phapoi tah koi jong hi. Hitobang mi ho chu hi. Iman kha ahile, ahat ahat hi. Hijeh chun ken kahin manchah a, kahin hil ahi ama. Kahin hil in, khosunga khu isei ngam lal lal kiseisah ahi ama. Hijeh chun haosa kahin tung in. Haosa jong chu kanoi dou tah a kahin koi ahi. Kei hi kavale le jin ama hin kei khel a thu nasei ji. Chun kum nga kum gup haosa kapohsah in. Achun Pathen ahin hou tan. A Pathen hou chu pengthah tahtah ahi. Ajune ahin pailhah a, baptize ahin bol a, ahung pengthah chu, nasatah a pengthah ahi. Mo Pathen hou ahipoi. Pengthah tan ahile. Achun lunglut lheh in houbung langa. Phat chu ken jong haosa lang chu kangahsah a. Houbung langa deacon khat a kasot lut kit ahi. Achu ama experience hi tamtah anei ahi. Kei politics a election nunga kaha che jeh hin, election thu ho hi kei koma akijil ahi. Kapui lele jeh a. MLA hi ipi ham, MP hi ipi ham, ti ho hi phatah a election a kapui a. Manchah jeh le ama hi kei sanga hung them kigo tan. MLA ho jousen jong ana he uvin. Election din seh le campaign a akou uvin. Thusei in amangcha. Kei sei sanga sei le anasa tan ahi ma. Hitabang khat chu hin. Pa Mang hi mi pamai tah. Thilbol thei ahi. Ahile, Phayang kho hi, keiho kho ahi. Ahung chavai kigo tan, haosa ho chu aban ban a hung thi u le. Tute ho lang, kho helou ho bou hung um tan. Chong chu phale kilom tapon. Kho hi mang ding kigo ta jeh chun, kagel gel in ahile. Insung mi kati vang a chu kei gel ahi. Kei toh kachapa Sothong khu. Achanu jipa hi Sothong ahi. Kakihou lhon in, Sothong nang che tako kati le, apupa hi akum leng in. Ama chu, apupa, upa Mang ding akum leng in. Kigel le, ama che lou le, kho hi kitungdoh ponte ti hi kana gel lhon in. Kapa cha lhon a chu, ama kona chu. Upa Mang hi, Phayang a hi haosa dinga transfer kahin bol u ahi. Pathen lungset in aga chuh le. Kho chu abol doh jeng. Aboi jouse sutheng jeng in. Chule MLA ho jong chu kei sang aman thei ahitai. Kho jong chu min akhel in haosa gazette asosah kit in. Abol thei ahitai. Achu Phayang kho hi, kholhing tah, khodet tah khat, Upa Mang jeh a ahin sodoh ahin. Hijeh chun kakipapi e, a mission hi success ahi. Adoi le atup jouse success ahi. Bol dinga go jouse pachang ahi. Saikul langa hung cheng jong hi pachang ahi. Ahin pui in gate ho jouse jong akho cheng un ahin cheng soh kei uve. Government na jong atong soh kei uve. Hung chao thah ho hin apachang uva ahi. Kapachat uve. Chuche chun Upa Mang hi leiset a journey hi, hung kholjin hi, mo amang ahipoi, ama hi pachang ahi. Ima jouse bol dinga go chan chai a, achaina haosa hung hi a, haosa thi a hung thi ahi. Hijeh chun leiset a pen lou um e ti hi keiman themcha khat kahin sei nom e. Hijeh chun, tuna ama hejingna ding song, chate ho jousen ahin pu le, ken jong kakipapi e. Ama min hi avel a iphapoh kit un, tua song um laisea ama min hi mang lou ding ahi ti chu themkhat kahin seidoh nom e. Chu chang khat chang ni chun sei kating, keima phat in chai tang kate, kakipah e. Aban ana chat u hitin, tua hi Hegou Doungel Phaijang ama konin vahchoi la khat na ngai u hite. Athip jou ta, o i gamsung, jan dipse nung adang ngei e, o i hinkho, hoilam ahei chal dem. Pathen thilgon het ahahsa, tuiveina pangin eipui lhung dem, nel di phaicham, muna eilhut diu ham. Alamdang e, i hinkho hi thim aji. Hao le vai dingkhomna aum e. I Pathen in i gamsung u avil poi e, iti diu ham. O avil le huhhingna phat ahi. Ngeicheng soma akimo e, kiviltona dongkot hung o, o achi jing, hatlai mihem hinkho. Avaimo ve, kivuina ding, lom chang jou lou, hun changin, mihem chihnan, vaimo adamna diu. Alamdang e, ihinkho hi thim aji. Hao le vai dingkhomna aum e. I Pathen in igamsung u avil poi e, iti diu ham. O avil le, huhhingna phat ahi. Jan valai le hammi vaimo, sun lai jatam tongso dai ta, Pakai ogin aging jing e sopi. Nisim neh ding kihol thu ho, hoilam vela hing diu hita. Lhagao tahsan thilpha donkhom taute. Alamdang e, ihinkho hi thim aji. Hao le vai dingkhomna aum e. I Pathen in igamsung u avil poi e, iti diu ham. O avil le, huhhingna phat ahi. Natna hisi hung lang inte, huipi gopi hung lang inte, ling kihot in thimpi hung jing nante. Pakai neite olmo louva, thilsoh jouse kisan thim diu, Jesu neilou te din panlou hite. Alamdang e, ihinkho hi thim aji. Hao le vai dingkhomna aum e. I Pathen in igamsung u avil poi e, iti diu ham. O avil le, huhhingna phat ahi. I Pathen in igamsung u avil poi e, iti diu ham. O avil le, huhhingna phat ahi. Ka kipah e. Mi upa Pa Vunmang houlimna nei ding kahin kou e. Amasapen in Pa Pathen ka thangvah u hite. Chule hiche apu, apau, Pa Mang, ama lhan sung dona hung kal sung, jeh le ve sopi u le nao, tu le chate ho, masen kipa thu kahin sei kit e. Hijeh chun ama thusim hi kisei sei nang le, tamtah sei jou lou ahi a. Tuna sei ding pentah hin kana gel chu upa hina. Ama hi ka paneo te ho ahin. Chule ama apa Ngamlhun hi amin iphutsa hin kei hi. Ngamlhun Lhunkhomang ti iphutsa. Ahilai masa kin va kithei jou pi ka nei jou lou vangin, isan gam khat a khosung mu nga ka um in, tuisan gei hin akhosung a ka um in, mi jouse kithopi jou hi jong leng, ka tute ho, ka chate ho, ka naote ho ahi jeh uvin ka um um in ahi. Jeh le ve a sopi u nao ka tu ka chate na ko ve ko ve ahinla, ka naote ho ken ka ralha jou ji poi. Hijeh chun, ka gel jia le, chi a ding ka ti le, Nommo kasa ham ahile ihet ka kati jin. Hijeh chun kapa hi tuchan geiya hi kapa neo hi. Aman kithopina ning kahoi kagel jeh le. Kache lou nom jilou. Ahivanga mi upa hina ichan gei ham a kiche jeh hin. Jum khat khat jasan akinei ji. Hijeh chun tua si jeh le ve ahung sopi u le nao gol le pai te ho. Ngailutna jal a kapa, kapa neo ngailutna jal a hung kalson uva, nangma hung ji chun. Pi jong le, gam le leiset vannoi Saikul gamkai, i gamsung uva, chule MLA nu nahin, chule haosate ho nahin. I gamsung hi khangdong te ho, KSO ho nahiuvin. I sen le i gih ho, i umchan ho hi. Non, khangthah ten ta na kihe pen. Pen la thei san gei ham i thiam ti ho no. Nao te ho no tu hui di. Hijeh chun mi vannoi leiset hung boi in tin, mihem ho sangin politics a sang jo ta. Politics lam kiti jongle mi sang jo ham eiho sang jo hita ma kiti. Hijeh chun chu hin tin. Adeh din khangdong te ho, chate tute hon, neh le chah ikiti, ken kasei nom pen tah chu ahile. Neh le chah ikiti uva, Pathen a ikisem thah ding hi ken kateisah pen ahi. Hichun, nu le pa te jong le, gol pai te jong se koma kin. Kasei nom chu chan chu hin tin, seikhel seiva lam jong le, Pathen in eingaidam tauvin te, keiman phat sam chu tante. Program aban in chal diu hin, abana hi, houlimna koi hijongle ti chu aban ban in chal diu ahin. Pu Paomang thu kipatna tuni hi achaina mong mong hi dei tan. Ajou chun, Pu Thangkam in jong ahin sei tan, Pu Paomang hi thusei hangsan tah ahi, ti chu ahin sei tan. Thusei hangsan ahina khat, nal kasah tah khat umin, hichu chu kahin sei ding ahin. Imo toto jiuvin khatvei ga nui ute kati ahi. Phat khat laiya chun mihem jousen sepai akikichat lai phat khat ana um e. Hiche phat laiya chun, sepai ho hi phaiang a hi ana cheu ahi. Haosapu, haosapu ahin kou tauve ti Pa Paomang chu. Ahile sepai sahpa chun Hindi pao a hi ahoupi le, Pa Paomang chu Hindi hetlou ahi. Hijeh chun sepai pa chu nuisat tah hi mola hi gasut na. Iti haosa hi a kol pao jong hetlou ham ati le. Akoma translator pa chu ipi sei ham, iti haosa hi a kol pao nahetlou ham ati e. Kasei sei sei in ati e, ti chu Pa Paomang chun. Nang ban sap hi a Manipuri ban helou. Translator pa chu kichat a lengam poi tiu e. Letang, letang ati le. Sepai sahpa chu ipi sei ham tia adoh le translator pa chun nang ban sap hi a Meitei pao helou ati e. Sap pao chu san chei chu e tiu e. Hitabanga chu hansan anei hin. Tuin insung mi langa Pa Chungngam ama in jong phat chomcha kahoulim nom e ati jeh in ama phat napeu hitin, ama phat sunga hi atohkhompi, haosat chenkhompi, houlim nom ho i um uva ahile ina kigon diuvin hetsahna ikinei uve. Kipa um lheh jengin tuni nikho hi. Chunga leng vacha bangin kileng le hen lang la koi tabang dinga. Misin khojin a um maithei, koi tabang dinga kipana nikho hintin. Thina manna chung jongle tuna kachapa Haopun apa geldoh jingna memorial khat abolna nikho ahi jeh chun, sah le lhanga haosa upa ahin, tengle houbung lamkai ho ahin, adeh in MLA nu jong hungin kipa um lheh jengin. Hijeh chun tuna hi kin loupi tah ibol u ahi. Hijeh chun sah le lhanga toh le tham khoh lheh jongle insung ngailutna jal a hung khom u ahi. Hijeh chun achung cheh uva kakipah e. Hijeh chun ken jong kipana jal in kachapa Haopu hi reception a hung koi thei e na in. Ama ding momo hin ken gel in. Tuna khat hi kan choi in, hung in tin, ka ban pe lang ka tin he. Ka khut sa non lang ka tin he. Ka kipah in, kei jong thinglhang a ilim neo hen lang, kimi mo lih leh jongle, Santing gam chu kei pohna, kei haosatna ahin. Kum 25 kan pu a kahung doh ahin. Kholjang kiti lai chun chahun kana cheng in ahile, ka upa hin, hepoi, mi upa nahin, mi lah a cheng thang thei nahepoi, hung in. Phaijang a khong napoh thei ahi tin hung kou in, kei chu haosa jong kanom tapon ahi. Kum hijat pi kho kan poh a kagin deh ahi. Thingnoi hon eisugin behseh in, haosat, haosat kiti a dei a kadei lou ahi jeng in ahi. Hiti chu ahin, chua hin kum ni kana cheng in, aphung lah a jong hi, ga kisei hen la, ilim neo hen la, kimi mo lih leh jongle, Saikul area a hi, Lupheng sunga, kei chunga umlou, mi upa pen. Taolimpa jong chu Lupha sunga mi upa jong hi maithei in, ahinla Lupha sunga kei het un vang, Moreh lang khun in khat, khat cheng in, mi upa pen pa. Hung khop um teng le ama in hung ka kikhom jiuvin. Tun ei ilang jong um talou, ikho jong mang ta, ilang jong um talou. Mi upa kihi vang a, koima het jong kihi talou. Hia chu insung mi ho hin, nei lim bol uva, upa hita nei ja bol uva le mi kei ding. Nei nan thoh lou uva le, ima kei lou ahi, ilang bei toh. Lha chom toh. Hijeh chun, tehsot ana sei chu, mi upa kiti ho hin vang anei pon. Mi upa kiti jouse hi na ve leu chun, in jong in cheng behseh lou, pung jong pung behseh lou. Tehsot ana sei nauva chun, mi upa kiti ho hi, hi le gao dou ahiuvin. Hing thei lou, pung thei lou, dam thei lou ahiuve, ati chu. Tah ahin e. Kei jong 95 kum chun Saikul lang kahin jon in, hichea chun, chua kon chun, chua Phaijang hin kum ni kacheng in, kachapa milaipa um kit tahi in. Kachapa milaipa umlou phat chun, kalung aleng kit in, kagel a le kachate neocha cha cha, anong ni neh uvin. Hichepi hi lou kilhonna gamla ahipon, i kalo a kavahdoh dam ti kakigel in. Majal koma cheng in tin kabol thei khat bol lang kavahdoh jou dam ti chu kakigel in. Majal koma che kit ding kati le, kachapa, amilaipa, tuna Sansong ihon nau, alhang laitah ho kibui ahi. Kamu le tu jong kasumil mo nalai in ahi, kachapa. Mi melhoi tah, avom in acheng alhan in, mi lentah hiding ahi. Aphatna apha, Jangkholen akiti ahi. Ama chu ipi bol a thi ham tile, Chalva a 95 kum a mi li kahin vui chu insung mi gal a thi atoh, natna thi atoh. Kahin vui lhah a kahung chaodoh le, anung ajui tai. Vaikhonung kedoh le, tehse hon asei un e. Kachapa kavui jouvin le dalhah kit ding kati le, tehse pi le pu, hoinu pi le pu in ahung hon in, Boi, alung aleng leng e atiuvin, nacha lhan thah be boi tin nadalhah dam, anung jui a um in e, chi tehse hon nasatah a nachan u ahi ati. Hiche hi, hiche vo lu thusei tan nam thah thei jong ahipoi. Hia chun ana hetsau, hiche hita um le hita um, hitia ibol le hita um ti chu ana hetsau ana sei u ahi. Hiche hi lhan thah be boi a kichong e kiti vang chu, ken, kei a kon in ching u lang, umda, um jong umda tan tin, mi khe ding uva kasei. Pathen hou jong le hen, sikhuh bolkhuh kiti chu noise lou jeh ahi. Paul in nangho kichih thei jong, leiset na, nangho chunga thanei atam e ati bou. Hia chu, tisipe, thingpe, thing jong khu abul kimat, aleh kimat ho khun mi ape lou, koiman ajen doh lou ahi. Tisipe jong chu, tisi khun, adeh deh a ajun le, athehna atheh le, chuva bol patep le chu, apet petna, nahung dammo ding, doctor la che jong le chu phachom lou, doctor lom ati hilou ahitai. Chusanga chu, Pathen demna ahipon, thempu khat a, chalkang khat na, ajo bou ahin, adang ajo ding umlou ahi. mo a, lhuna, sopi u le naote ho. He jong um intin, helou jong um intin, thil hi het le phai tia, kaga sei hin tin. Kakipana jal a, tunin kakipah behseh jeng. Kei chu hung lou ding kati le, tuna ka um in na ka lunga um kha, kipa thu kasei a, chomcha khat cha cheng ni cheng khat hi jong kasei a, kadindoh lou ding chu. Ka hinkho a kahung kei oimo ding in, nopmo kasa ding in, kadam theina dinga kahung ahi bouve, kaseina hin, chomcha ahi, kasei khel, kasei vang ahi bouve, kasei kha, mipin nei ngaidam tauvin, ka ichan tante. Keng le kang a hung haosa upa hihen lang, koi hijongle houlim nom ho dingin phat nahong u hite. Tuni kho hi kipa um in. Tuna hung jouse hi, Paomang ngailutna hung jouse, i hung u hi. I lhun phat u le Paomang asohchatna dinga i hou bang, i hou bang uva, i tao cheh diu ahi. Abana kasei nom chu, Paomang hi nungtama pensa hung in, hi Moleina hung din, Moleina pensa, Chakam a hung din, Chakam a pensa, keiho hung lhun in. Meitei kani teni Okhon gam ahi. Hichea hin ahung lhun in, ju makhai be khat a, hi achon abu in. Lungsei phung akihou in, hiche phailang hi nang khona um ding ahitai atiuvin. Hiche nangin sum neipeh lou uva le, Hemjang, ni no sapa khon, ni achoh ding ahitai ati. Ahile ken jong chun kangaito le, mi khona ache sanga cha, 10000 kanei nei hi, 9500 kanei peh ahi. Hiche phailang gam hi ama hin, nungtama phailei pari khat na chu a, kei sum toh chun atoh a, atoh lou ahi. Hiche chu kasei nom a kahin sei ahin, tua hi ajona kasei ding chu, Paomang ngailu jouse hi, tai tuna kikhom ive. Asohchatna dinga itao uve. Ichan chu kasei nom e. Ahoulim jouse chun microphone anailut ngam hiuvin a-o akija thei pon. Ipi jongle hia chu insung mite phatna chu seidam kati le, neocha lhum kha lang kihi chun phat kichang jou pon, i u te masanga din ding jong chu kibol khel kha dam. Tia chu kei chu kakidalse them le, kanu le kaloinun eimit kan kan jing lhonin, themkhat beh jong la kisei lou vai le hin, eu le same kine jong le tui lou dam tai. Kahung dindoh hin, ipi jongle houlim jong kabol thei pon, mi lah jong kading kha beh pon. Tehsepu lhan kibol dol thu ho, ahilou ahile, mi tamtah chun achin chan jong chu ahin sei tai. Ama hi mipha mi kitah tin adingdoh jousen aseiyin. Ahin ama hi kei hetdol, kei geldol hile, ama hi mi khoh tah ahi. Jangkei kuiya thusei agel khat chu abol lhah tokah a, alung ol theilou mi ahin, mi lungchang pha ahin. Aji acha hen lang koi hijongle khentum umlou ahi. Jangkei kuiya thusei khat mi ahin, hichun kitahna khat chun kitah nante, hijongle ama hi khet neilou, seihoi tho umlou. Alunga gelgel seilha jeng ti khat chu ahin. Hijeh hin ama hi kum sot tah kei tong kahung kisin in, ama hi dam ding angaicha in, mihem in dam ding ngaicha deh deh jongle ama hi dam ding hi ngaicha dehset dan in kamu in, lou toh kichat lou in hinkho ana mang in, junlhum ana vei in, lou hi phat sim in, junlhum a pha e ti phat phat chu neh lou umlou ahi. Achang kg 1 jongle neh jeng dinga hung um ahi ama lou neh hi athase pon. Ama hung hin, ahung natdol hi, junlhum aveipa chu doctor hon helouvin, alungchang lang hi ajen uvin ahile, ajunlhum langpa chu donlou, junlhum ana sangin, hiche a kon chun ahung sondan in, hung thilo ahin, kapa Paomang hin, cha pasal li le numei gup anei in, hiche lah hin kei alhum pen kahin, aneo pen kahin, numei ni hi Thangkanphai a chengin alen pen, achate lah a alen pen numei hi aum tapon. Adang hi akim nalai in. Songpeyang a pasal ni kacheng uvin, Phayang a pasal ni kacheng uvin. Chule numei khat hi Thangkanphai a um nalai in, Songpeyang a hin numei li aumin, hichu hin ama chate ahilou ahile, atute ho jong ajouvin ahung kigoldoh gam tan, atute mi thum lang mebol a ajao le ahung dingdoh thei pon. Ama hi Pathen in atippi nikho lhinga thi hi tia lah thei dol in kagel in, doctor hon research abol jou, ajinga hung doh dinga phone a nomtah a kikihou ahin, phatlou helou in, latrine a vahdoh a che le, hitichun ahung bei pei in, ajing nikhoa kipah tah a podoh dinga kigel te chu, hitichun phul helouvin thina in aumin. Lhansong phu ding hi kanu hin aha phot in, kei gel a chun ama mel a ahilouleh ama ngailutna jal in school jong kibol tan, turf ground jong kibol tan, ti kagel le ama lunglhai thei poi, semlou apun in, kanu hi mi phadep duh vang chu ahin, mi mol ahin, kamphal ahilou ahileh, ham ve vua kimangcha ahipon, mi phatah ahin, amol in, afel pon, hinlah ama hin advisor hi nasatah tah anei in, ka u te numei ho hidei pasal ho dam vang kahepon, an hiltuh chet u chu seisei chu kibol da theilou hi. Ama thi nung le hin, ama umlou nung le hin, a advisor ho vang hi genthei tho intin. Ahipi jongle ama phatsah dungjuiya chu genthei hahsat thu umlou hela, ijo top chana chu hung kigong a, lhan hung kisem ahin, chule lhan kisem dol hu, ajo a lhan mol a ichiu chun, ahethem lou phep khat um maithei intin, ahelou lai. Tesipu lhan a kisem vang ahun, ama ding toh ama kisem tha ahin. Chule song langkhat ning langa kitung hu, langkhat ki-on lensah hu ama dinga kikhen ahin. Hitia chu kan sem u hin, song sem ding, song tun ding aha phot laitah chun katot jin. Ahin lai na kinana jing hon in tun athi teng le kap pong in athi teng jong nati jin tun nakap kap in ahilou ahile ama song phu ding jong naha sei lheh kati le. Ama akisihna jong ahilou ahile alungkim lou tamtah um intin. Kapa hin kanu hi angailut ti dam, avetda ti dam, ahile angailut val ti dam khat vang chu hintin. Kholai jong apotsah pon. Chule thumun henlang, houlim henlang, insung kiti a hin numei thu hi apumlah pon, ama hina khat. Ahilou ahile ama chepi khat chu kamchang khat jong akehsah lou hi. Chule numei kiti jong sum achinsah ngai pon ama hin. Nei nei chu aman kipuhtup chat ahi jengin. Hijeh hin kapa thusei aphal vangin kanu jong thusei apil pon, Kei jong thusei kabol thei poi. Kapa vang chu thuseina fel thouvin. Hiti chu hin, kanu hin, ama ding lhan semtha ding ahi a chu thanom ham, kapa ngailut momo ham vang chu kahepon. Ngai vang chu ngailu thou nan tin. Ipi jongle katot jin. Ahin laiyin that jo hi jong chun athi nung beh a chunga lut ding nati hinte ti jong kasei jin. Kakipah in tuni kapan abol khel, atoh khel tamtah um jongle mihem hina a, tunia chapa chanu thalhingsetna, ahilouleh incheng theisetna eisindoh uva, vanlen, ahile mipi lhing inso uva, incheng thei a, ucha hijat ihin sindoh u hi, kagel le aumlou nunung hijongle, kapa chunga kakipah in, kanu le kapa chunga Pathen kathangvah in ama jal in. Kana genthei uvin keiho hi. Haosa kihi vang chun, amin beimei a haosa kihi in. Lou le in jong chu kol khat in a kium ahi. Kum ijat khat kei hung gollhen chan gei chun kol khat in gem a kana um uvin. Lou jong akinei jou pon, in mun jong, ahilouleh sum le pai hin lang ipi jongle, akilhasam in, akigenthei in. Hinlah, Pathen lungset in, mi bang ki incheng hijongle, idudu ahilouleh, ideidei ga nei jou ding ahung hi hin ama umlou hi, igel ahile, kapona in ama hi anomsa man pon. Mi otchatna le, ahilouleh, loi le pai thangsetna in hinkho tampi ana mangin. Hia akigenthei jeh chun, abol nom, atoh nom, ana boldoh jou pon. Chule, aloi apai, agol koma jong mai antah in hinkho amang kha pon, hijeh hin kagel ahile, tuhin um nalai le, anopsep ding ahilouleh, agol apai a langa mai antah hinkho man ding ho hi kagel ahile, ahinkho beite ho hi kapona jin hinlah, mihem in ijat kipona jongle, Pathen thilgon tohgon hintin, eibol thei ahilouleh, eisosah thei ahipon. Kakipah in tunia hung kikhom u le nao, ahilou eigelkhoh cheng, loi le pai te ho, pi le pu, tuni hung kikhom jouse kakipah in nachung cheh uva. Insunga boina hahsatna, ahilou toh ding tham ding tampi dalha a, tuni chulai kin a lha dinga, insung min kan tipna uva, kahin kouna uva, kipah thanom tah a, boina tampi hin dalha a, hiche kin a neihung panpi jiuvin, nachung cheh uva kakipah e ti chu kaga seidoh hintin, mihem hina a seikhel sei vang kingaidam tin keima seinom chan chu tante. Nu Hatneo Kipgen vahchoina sa dingin nakou taute. Hello, hello, check. Ka gam ngai lai Jerusalem, boina meijing nakhel gam chu, lungdong lengvai genthei chate, zalen na gam chu, sun le jan jong aum ngailou, loupina salva gam ahi. Ngailut Lalnun nemin kei dinga agon gam chu. O khopi hoi, khopi Khopi hoi, ngailut lungdei, kipna gam ding, mit a mu lou, kelngoi nou me, salvah gam hoi chu. Sanna khopi, tulai leng ho, i leiset gam hi ngai louvin, kelngoi nou va, choi in jona, la ngei chu asa ve. Ka mauna gamthip a kon hin gam, hung kilang ding chu ka galdot in, o ka ngah lal, khopi hoiya ka chen ding nikho chu, ka dam lai nikho a bei phat le, kelngoi nou chu ka vahchoi ding, hinkho thah van, hinkho changin, jona la ka sa ding. O khopi hoi, khopi hoi, ngailut lungdei, kipna gam ding, mit a mu lou, kelngoi nou me, salvah gam hoi chu. Sanna khopi, tulai leng ho, i leiset gam hi ngai louvin, kelngoi nou va, choi in jona, la ngei chu asa ve. Pakai dan thu Zion a kong, Jerusalem a phutdoh chun, Christa thina le thokitna thupha chu ahi e. Koi hile thutep a cheng ho, tin kichat ding i nei pouve. Khut a sah lou, khopi hoi ei, ho ding a tep ahi. O khopi hoi, khopi hoi, ngailut lungdei, kipna gam ding, mit a mu lou, kelngoi nou me, salvah gam hoi chu. Sanna khopi, tulai leng ho, i leiset gam hi ngai louvin, kelngoi nou va, choi in jona, la ngei chu asa ve. O khopi hoi, khopi hoi, ngailut lungdei, kipna gam ding, mit a mu lou, kelngoi nou me, salvah gam hoi chu. Sanna khopi, tulai leng ho, i leiset gam hi ngai louvin, kelngoi nou va, choi in jona, la ngei chu asa ve. Loupina Pakai chang tahen, ka kipah e. Kipa thu seina, Bepa. Bepa i ngah jing lai uvin program choi ho chun ana ve leu hen. Lasa chu atunu, atupa, achanu ti nget i mu diu ahi. Hiche chu ajeh khat nei a hung kibol ahi. Ga hilchen leu hen. Pu Paomang chu adam lai a chu atu achaten la asah ding adei adei. Lasa ngam lou jong chu atil til a asah asah ji. Asa ho chu ngai le ngai lou le ama chu kipah jing hi. Min asei sei jong le ama chu kipah hi. Hia chu ama lungdei a, atu achate sese chu ama kin nia, labung hung kipe hin, tuin insung bepa phat na pe taute. Ka sei dia lom ho kahin sei masangin, injo a kipa thilpeh ana che ban chu khat hi abang khai nom in, hiche ana chai lhang kate. Gollhang Gogo, Phaijang, Lungset tah in langa hung dingdoh in lang, jing kipa thilpeh hi nung sanpeh na jing kipa min te. Gollhang Gogo Doungel, Phaijang a um. Pastor pa lungset tah in nang nung lahpeh na jing kipa min te. Kei chan la dim lou le kei jong Gogo kei thotho kan kilah dam kati thim chu. Kipa umin, amasa penpen in, tuni kin gon ho phatecha a achaina lam chan ihin lhut uva, i Pau Pathen thangvahna kahin pe in. Chule, anina hin, tuchung program ho hi, ahung kigon a pat ahin, gol le dai toh ahung kigon tha ahi jeh hin, akin nikho jong hi gol le dai toh kichoh hol inte ti hi ginchat ahi. Ahivangin, mihem lunggel a kigel pa hi Pathen program in ahin chelha tan. Gol le dai jong umpon, nisa hul than in, eiho ding themcha khat thoh hahsa jep jongle, program ho gujuh noiya sanga anop dan pa le program lolhin dan pa hi Pathen jal ahi ti phondoh nom uvin, Pathen thangvahna ipe kit uvin ahi. Tuni khoa hitobang kin gon ho, insung mite in hung kigon jing lai hin, ngailutna, ngailut kouna card hi ahina bang tah in kisem jou hijongle, kamgum kamchang cha hijongle, eihon jong igel khoh uva hiti hoi, kon khat gel dinga hi kamchang a kikou hi adou jep dan in agel in, kei lah dan in vang lekha hung kisol sangin, eima tah kamchang a kikou hi thupin kala jo e. Eiho jousen jong tuna hung kalsong ho jousen kei gel tobang igel jeh uvin nachung cheh uva kipa thu kahin sei in. Chule, adeh a tuni a hi kin gon hung kineina hung kiminphah a, ga min pat ding hin gamkai a MLA nu hi in, chule Kuki Inpi nam lamkai, hou lamkai hi in, KSO lhang sunga hi in, chule changval a hijongle, ikikouna ho hi insung mite sangin hin igel khoh jep uve ti hi photchet le muchen ahin, hi insung mi jouse thalheng in keiman jong nabonchau chunga kipa thu kahin sei. Tunia program a lolhing tah a eiho jouse banjom in, tunia phat mun chang ho Pathen vahchoi la so ho hi in, minister pa hi in, program vaihomtu pa hi in, phat mun mong ho jouse chungin jong kipa thu hi tumben kei in kahin sei nom, kahin sei kit in. Ali channa ahin, seikhel ahi jongle ana kihethem u hite. Insung mite in minphah dinga lomtah, ahivang ana kiminphah jou talou, um kha ding ham ti hi ginchat ahi in. Hihin hiche ho chapang um kha jongle, minphah louva, a program a phat a nikho he a hung kalsong ho hi umtei ding kagingcha e. Hichun hiche ho jouse aum ho, aum kha jongle, ichung cheh uva insung miten kakipa nau thu kahin phong kit uvin ahi. Chule, achaina in program hi hung kichai tan, chaina lang hung hitan. Kipa thu sei kiti le hin, kamgum a jong hi ngen sei jeng thei hin hijongle, tulai hi kipa thu hi avetsah angai e, approve angai e. Hichun kipa vetsahna in insung miten jong ankong akigong e. Hiche hi jou tengle, koimacha kamgum a in kile umlouva, ibonchauva ankong a ijao soh kei diu ahi, ti hi iseinau hintin, kitepnau hintin. Koitobang ankong soh louva, in lam jon um kha le, insung mite he hen nang muhit jongle, eima cheh in ankong jao louva kile ho jouse in insung miten kachunga alungdam poi ti hi eima chung cheh a mopohnau kikoi e. Hichan chu tuni khoa ikimanchahna ho, ahiloule kipa thudol a ihoulimnau, chule jou tengle insung miten ankong kisem hi ium soh kei diuva, kahoulimna le kahin seidohna hichan chu hintin, kakipah e. Tuin program achaina mong mong chu ilhung tauvin. Salheh jongle tomngai tah a pan la jing nu le pa te ho nabonchau chunga kipa thu isei un. Tua hi phat chaina le ankong sona taona Pastor Paogoulim Lupheng, NLBC Phaijang ahin, aman taona man lai ahi, kimaicham hung kitoh ho jong an lhan tha dingin jong temna inei uve, tun Pastor pa phat kahin pe e. Sot jep hen lang hile mi umlou diu hitan. Kipa um e. Pathen lungsetna ichang uvin, phat te ho achaina ilhun u toh lhonin, ibonchan dingkhom u hitin, Pakai angsunga phat jouse khumkhana le ankong sona dingin taona hin nei inge. Taote, hatchungnung, hingjing van Pathen, Pakai ka program te ho ajona chan neipui lhung jeh uvin kakipah uvin namin kathangvah uvin ahi. Tunin program akipat a pat achai tokah se in, Pakai nangma angsunga kakimanchah nau, navahchoi la kasah nau hihen, thu kasei nau hihen, katoh nau kabol jouseu, nangma lungdeilou, ahilou jongle sopi le sopi kikah a, Pakai kingailutna theilou jouse kingailutna neisopi diuvin jong katao kit uvin ahi. Nalungsetna neichan un toh lhonin Pakai tuni phat hoitah nikho hoitah neipeuvin, program te ho sung le po a eisunoh phah thei imacha umlou hela ka program te ho namin pana namin a chai thei a kaum jeh uvin, naphatna jal ahi jeh in namin kahin thangvah kit uvin ahi. Tuni Pakai kakipah nau maicham kahin choi ho, insung mite a kon, chuteng le sah le lhanga hung sopi u le nao te a kona maicham hung kisem ho jouse hi, insunga dinga phatthei konna maicham, khosunga dinga phatthei konna maicham, kangaichat ho jouse uva kamu nau, nanga kona phattheina maicham hung hi dingin nakhut a hin lhandon katao kit in ahi. Tunin Pakai, lhachate a konin ante ho nehkhom thei dinga Pakai, ahin semte ho jong, o Pakai nangma min pana nehkhom thei dinga nangma in phat te ho neilhut jeh uvin jong, lhacha ho jouse jal in jong kakipah uvin namin kathangvah uvin ahi. Hiche kaneh diu ante ho jong, Pakai phatthei nabohsah hijongle avel in keiho jouse a ding phatthei neibohpeh kit uvin lang, tahsa a kingailutna, chuteng le lhagao a jong nangma na katoh nauva, tha le junga pana kalse bena hung hina dingin phatthei neibohpeh kit diuvin jong katao kit uvin ahi. Hitobanga nangailutna le nalungsetna neichan un toh lhonin, Pakai ka program te ho nangma min kapan un toh lhonin, Pakai nangma min a khumkha thei a phat hoi phat pha neipeh u toh lhonin, tun Pakai nangma loupina jouse hung chang in tin, kaneh diu ho jong phatthei neibohpeh uvin tin, ijakai thunei vaihom ka Pathen nangma khut a ijakai hin vopsah in, kaboncha diuvin na angsungin kahung tauvin ahi. Sangmo kalai seitha nema, situi ngai bang kahin kho hi. Changse koma limdam noiya, tangkho lamna milhan kamu. Lhumlou jeno dingmul tuni, boldai louvin mol chung sona. Chuti lenlha kihei in lang, tungsu tui gimkhom tante. Pumei lailou thei hinkho hi, agao vo so hin chung sonte.